A hmasain channel lo ngaithlatu unau sak le thlang sim le Hmara umhai, in rengin inzana le ditsakna chibai ka buk hmasa cheu a nih. Vawisun ni 11 April 2025, Zirtawp ni a nih a. Manipur chanchin tlangpui hriet theihai um ang ei hung puong nawk ding a nih. Manipur district hmun hran hrana ei Mizo nauhai ei chengna hmunahai thil um lo, inkapna, bomb puok tihai vel iengkhawm hriet ding a um naw a. Amiruokchu vawisun hin thil dit um lo tak tak a tlung ti hi hriet a nih a. Chu laia pakhat chu vawisun dar 12 vel khan Meijangphai, Thanlon district-a nunghak thingphur pakhat, a hming Mangngaihniam, Pu Ginsuong Thangthiamphu, a nau nuhmei laia upa tak chu rama a thingphurna hmel hriet lo tuhai amanih an lo suol lui a, an that zui nghal a nih ti kha hriet dingin a um a. Poi ei ti khawp el a nih. Hieng anga nunghak ṭhalai va suol luia va that zuitu ama hi a rang thei anga man tumin police hai khawm ṭhang nasa takin an lak tihai kha hriet dingin a um a. Tuta hma khan Lamka tieng relief camp-a naupang pakhat kha ang khan suol lui le thatin a um a. Ei rama hieng anga nuhmeihai chunga inpawng nekna le insuol luia inthatna chen hienga tlung hi lungril a na em em a nih. Hieng anga nuhmei chunga hienga an suisak hnung khawma an la that hi a poi bek bek el a nih. Ei renga ṭhang khawma hieng ang suol a khawm, suol rapthlak taluo hi hi a tu a tu khawm ni inla, hnam tinin ei do hrawn a ngai a nih ti kha ei la hung puong sa ni sien. Chun Kangpokpi Sadar Hill tienga tlanmual bula vawisun khan Meiteihai truck pakhat a accident a. Hi truck hin alu le purun ti vel hi a sita a phur a nih. Amiruokchu hi truck accident a sunga hin Meitei pakhat a hming Hamam Prem Singh, kum 36 chu a lo indi a, hi sunga hi um a ni a. Truck a accident phing hin ama khawm hi tuva alu le purun lai hin hmu a ni a, ama hi a hliem ve niin an hril a, damdawi in tieng an phur lut a nih ti kha hriet dingin a um bawk a nih. Chun Meitei Prepak ramhnuoi mihai ṭhangpuia pawisa dawl hlaktu Meitei nu pakhat, Sapana Devi, alias Naucha, kum 43, Lilong Chajing, Marenkhong Leikhai, Imphal West District-a mi chu police haiin an man a, Aadhaar card le mobile hai khawm an man sa bawk a nih ti kha hriet dingin a um bawk. Vawisuna Central Force hai le Security Force hai, Police hai le ṭhang khawma tlangram le phairam hmun hran hrana search operation an neina a chun silai le ralthuom tam tak an man nawk a nih. Semi machine gun pakhat, magazine pathum, laiphir, ulbun laiphir pakhat, 9 mm pistol pakhat, chun grenade pali, detonator 10, marked fuel, explosive an ti a, hi bomb ṭium tak a nih, hi khawm hi pahni an man a. Tip launching pali, chun silai mu hi 51, radio set pakhat le helmet, jacket hai baka thil tam tak an man a nih. An manna hmun hi Pukhau Sagolmang an ti a. Pukhau Sagolmang ei ti, iengtieng pang hi Ei hei hriet thei dan ding chun tuta Saikul ei ti tieng kalna lampui a nih. Chu nawa chun Meitei politician le advocate Doctor Haobijam Gita-in ama ina hin hmelhriet lo haiin grenade an lo sie nawk a. Chutaka chun vawisun dar 11 vel khan chu kha an hmu suok a. Hi lekha ziek pakhat an sie sa a chun last warning tiin an ziek bawk a nih. Thil um dan hi pawisa an dawl a chu, an pawisa dawl hai kha pek nuom naw ni dingin an lang a nih. Chu baka chun Imphal khawpui sunga eini Zo nauhaiin ei chengna ei veng bawk hai, New Lambulane, Old Lambulane, Chassad Avenue ti hai, Haokip Veng, Kanan Veng, Zomi Colony, Paite Veng, tia veng buk buka ei umna hai kha tuhin Arambai Tenggol hai chun an thuhnuoia an sie a, sum hmuna dingin, sum hnar takin an hmang a nih. An in hai kha, in hai po po kha Arambai Tenggol hai AT ziekin kha tak khan 1, 2, 3 tiin khang khan, in hai kha a number khawm an ziek a. Hi lai hmuna hai hin Meitei ramhnuoi mi pawl hran hran hai chu 300 neka tam hieng lai hin an khawsa ti hriet a ni bawk a. Hi lai hmuna inthoka meter 300 vel chauha hin police station a um a, amiruokchu police haiin u e a ve khawm an ti naw, an tosan ṭawk ṭawk hlak a nih ti kha hriet dingin a um bawk a nih. Chun Assam Rifle le Assam Rifle hai chun tuva, hun liem ta ni 8 thla 4, 2025 khan coordination meeting program an lo fepui a. Security hran hran Manipur-a duty hai, BSF, ITBP le police hai le security chungchanga patrolling le venghimna kawnga inhrietpawlna ṭha tak an nei peina ding le mipui vantlang himna dinga ṭhang la dingin hriltlangna an nei a nih ti hai kha hriet dingin a um bawk a nih. Awle, khang hai kha vawisuna dinga Manipur-a report ei pek thei hai an ni a. Chu laia ei hei hriet, ei hei hril nuom pakhat chu, Meitei ramhnuoi mi hai, RPF le PLA hai chun Arambai Tenggol haiin tuva ni 13 thla 4, 2025-a Thangting tlang le Koubru tlanga lawn tum mi huoisen hai kha inzana insang tak an hung inhlan a nih tiin RPF le PLA hai chun Arambai Tenggol hai kha ditsakna le inzana an hung inhlan a nih ti vawisun kan Meitei hai an chanchinbu Kangleipak-i Meira News Service an ti a, chutaka chun an hung ziek a, an hung puong lang bawk a nih. Ei hriet thei danin a hma khawm kan ei puong ta a. Tuta hung tlung ding ni 13 April 2025 zing dar 9 vela hin Meitei Arambai Tenggol Bishnupur sunga unit um hai po po chu tuva Thangting tlang ei ti hin lawn tum an ni a. Thangting tlang ei ti hi lam Churachandpur-a inthoka tlak tieng pang hmar sawnga um a ni a, chuonga hla bek bek chu a ni naw a nih. Thangting tlang ei ti hi tlang insang ve tak a ni a, feet 8103-a insang niin ei hriet bawk a nih. Hi lai hmuna hin Meitei hai hin hung lawna an ram a ni zie, khawvel hriet dinga an salai tariet flag hai khawm tar kha an hung tum a ni a. Amiruokchu hi hi chungchanga hin zani ta ei puong ang khan Kuki Inpi Churachandpur le CSO hran hran pawl ruk hai chun Meitei haiin hi Thangting tlanga kai in hung tum khawm hi inrem lona buoina sak suok in tum leia in hung a na. Chuleiin chun buffer zone, frontline hrim hrim kha hung khel naw ro, in hung khel vai vai a ni chun, a mi chotu a kan ngai ding cheu a nih tiin warning kha an lo pek a nih a. Ieng po khom ni sien, ei hriet dinga ṭha chu Meiteihai hi mi tam tham tak an ni leiin einihai ruok khom ei lo inveng a, ralthuomhai le theipatawp suo a, tin le ha le thaw a ṭhang ei lak a ngai a nih ti kha ei hung hril sa nuom bawk a nih. Hmun hran hranahai, Moreh tieng tieng, Nokal Palel tihai dam chun, Phaileng, Zangmapho dam, Saikul, Thangkanphai, Kangpokpi, Kangchup tihai le Kangvai tihaia eini ei chengna, ei veng le ei ramahai chu, nakie ta ei hril rape and murder ei ti bak kha chu chanchin dang chuonga hril ding chu vawisuna dingin a um naw a nih. Awle, khahai po kha a tlangpuia Manipur chanchin vawisuna report ei hung pek theihai chu an ni ta. Ngaithlatuhai in rengin mangṭha.